Tikilluaritsi. Tamavissi. Aningaasanut inatsimmi 2020-mut aningaasaliissutit ilinniartitaanerup iluani suliniutissagut nutaat aallaavigalugit tusagassiuutunut katersortitsininnut tamassi tikilluaritsi. Tassa saqqummiukkusussimavakka naalakkersuinikkut ilinniartitaanermut suliniutissat nutaat oqallinneq eqqarsaatigalugu ilaatigut tamakku saqqumilaannginneri uggoralugit tusagassiortunut katersortitsivunga. Aningaasanut inatsimmi 2020 anguniagarivarput meeqqat atuarfianniit inuusuttut ilinniarfiini suli amerlanerujussuit ingerlaqqittarnissaat. Meeqqerivinni perorsaasutut ilinniarsimasut amerlilernissaannut suliniutinik nangitsineq handleplanstrategimi taakkua suliniutigut nangitsinermut ilaqassapput. Ilinniartitaanerit pilerinarnerulersinnaanerat, pilerinarnerulersinnerat meeqqat atuarfiata immikkut aamma aallunneqarnera. Ilinniarfinni ilitsersuisarneq tassa aqqutissiuussineq ornigulluni suliaqartarnerup pitsanngorsaavigineqarnissaa. Pisariaqartitat aallaavigalugit ilinniartitaanikkut suliniutit aamma suliarineqassapput. Perorsaasutut ilinniarsimasut amerlalerneri meeqqerivinni sulilernissaannut immikkut suliniut tassa oqaatigereerikkattut una handleplan og strategi taanna eqqarsaatigalugu ingerlateqqissuarput ilinniarsimasut perorsaasunngorniat taakkua amerlilernissaat eqqarsaatigalugu siunertaralugu naalakkersuisunut siunertarivarput meeqqeriviit ullukkullu ornittakkat ingerlalluartut meeqqanit orninneqarsinnaasut taakku piumallutigit. Sulilu sulisunik ilinniarsimasunik atorfinitsitsisarnerup qaffassaaffigineqarnissaa. Meeqqerivinni ilinniarsimasut sulinissaannut ulluuneranni neqeroorutit sulisut meeqqeriviit naalakkersuisut periusissiaat iliuusissanillu pilersaarutaat aallaavigalugu ingerlanneqarnissaa. Taakkua suliniutit nutaat 1,8 millioninik aningaasalerneqarput. Ilinniartitaanerup iluani kajumissaarutit pitsaanerusut aamma suliarissavagut aporfinni piiaaneq uani ilinniartut inaat sektorplani eqqarsaatigalugu etape 1-ip piviusunngortinnissaanut suliniut ingerlanneqassooq. KTI-p saviminilerinermilu ilinniarfiup Sisimiuni allilerneqarnissaanut innersuussutip piareersarneqarnera ingerlanneqassooq. Atuartut angerlarsimaffiinut atugassarititaat perorsaanermilu sinaakkutit pitsaanerusut innersuussutigineqarnissaat piareersarneqarnerat. Taxameterip atorneqarnerata misissorneqarnissaa taakkulu ilinniartitaanerup iluani allani aamma ingerlanneqarsinnaanngorlugu. Ilinniartitaanerup iluani pitsaanerusumik aqqutissiuussineq taanna annertoorujussuarmik ingerlanneqassooq. 2019-imi aqqutissiuussinermi suliniuteqarnerup nalilersorneqarnera naammassissuarput. Taavalu taassuma aallaavigisaanik aqqutissiuussisarnerup iluani nukittorsaalluni ilitsersuussiornissarlu aamma suliarineqassooq. Aqqutissiuussinermi nalunaarut inaarsarneqassooq suliarineqarluni nalilersuinerup aallaavianik. Inuusuttuaqqallu tassa unge målgruppe, inuusuttuaqqat ilinniarfinniinngitsut taavalu suliffeqarfinniinngitsut ornigulluni aqqutissiuussisarnissaanut najoqqutassiat aamma suliarineqassallutik. Pitsaassusiliinermi toqqammaviit oqaasertaliorneqarneri aamma ingerlanneqassooq. Taakkununnga nutaanut suliniutaareersut saniatigut nutaanut pisariaqartitat aallaavigalugit ilinniartitaanermut suliniutit 16,4 26-mik aningaasartallit, 16 millioner sinnilaatsiarlugit aningaasartallit ukununnga saatinneqassapput. Campus Kujallermi. Campus Kujallermi alliliinerup kingunerisaanik ingerlatsinermut aningaasartuutit 600.000-inik qaffappagut. Sisimiuni KTI-mi Issittumi maskinmesteruddannelse taanna ukiorpassuarni sammineqartartoq, kissaatigineqartartoq. 2,6 millioninik sinnilaarlugit aningaasaliiffigivarput. Taavalu KTI tassani ilinniartitaanerit aallartittussat eqqarsaatigalugit aallartisaanermut aningaasartuutissaanik aamma 2,5 million sinnilaarlugit aningaasanik immikkoortitsivugut. GUX Nuummi annerusumik sammisaqarnermut 3,2 millionit sinnilaatsiarlugit. Niuernermut ilinniarfimmi ukua ilinniartitaanerit bacheloruddannelsit, økonomi og ressourcestyring, taavalu international handel, taakkua aallartittussaassapput 2020-mi kiisami akuerineqarlutik. Peqqissaanermut ikiortit ilinniartut holdinik ilaneqassapput. Aningaasaqarnermut ilinniarnermut ilisimatusarfimmi erhvervsøkonomi aamma taanna qaffaaffigineqassooq. Tassa KTI-mi maskiinalerisutut, maskinmesteruddannelse eqqarsaatigalugu aallartinnissaanut 2,6 millionit aningaasaliissutigineqassapput. Inuutissarsiortuninngaanniit aalisarnerup iluani taavalu aatsitassarsiornerup iluani maskinmesterit nunatsinneersut piumaneqartut taakku aallaavigalugit aappaagu aallartittussanngorpoq. Tassani suleqatigissavarput Københavnimi maskinmesterskole. KTI Sisimiuni ilinniarfinnut aallartisarnermut aningaasartuutit aamma, tassa etableringsomkostningit ilaneqassapput 2,5 millionit sinnilaarlugit tassani ilinniakkat naannerusut taavalu maskinmesteritut ilinniarneq taanna aamma eqqarsaatigalugu. Peqqissaanermut ikiortitut ilinniartitsinermut holdinik ilasineq tassa pisariaqartitsineq aallaavigalugu qinnuteqartorpassuillu aallaavigalugit 1,6 millioninik holdiliinissamut nutaanik peqqissaanermi aamma aningaasaliivugut. Taanna assut aamma amigaataasut eqqarsaatigalugit nuannersorujussuuvoq. Oqareernittullu Campus Kujallermut, Campus Kujallerup allilernerata kingunerisaanik 600.000-inik ingerlatsinermut aningaasartuutaa qaffanneqarsimapput. Nuummi GUX-imi sammisaqartitsinerulerneq eqqarsaatigalugu 3,8 millioninik qaffaavigineqarput atuarfimmi tapiissutit taakkua. Taavalu niuernermut ilinniarfimmi økonomi- og ressourcestyring taavalu international handel og marketing kiisami taakkua aamma akuersissutigineqarnikuupput ilinniakkat aamma aallartittussanngorlugit februarimi 2020-mi. Aamma inuutissarsiortut ujartugaat malillugit. Ilisimatusarfimmi bacheloruddannelsit aningaasaqarnermut tunngasut holdimik ataatsimik ilaneqarpoq taakkua 2,6 millioninik qaffallugit. Qinnuteqartut arlalippassuummata aamma tassunga imaattoq ilinniarusullutik aningaasaqarnermut bachelorimut eqqarsaatigalugu. Tassa taakkua suliniutit, ukua suliniutaareersut saniatigut suliniutit nutaat saqqummiuppakka taamatut naatsukullannguamik. Kisianni aamma oqallinneq inuiaqatigiinni soorunami tusaanngitsuusaarsimanngilarput. Aamma ilaatigut oqartoqartarmat, oqartoqartoq naqqinneqaratillu paasigakku soorlu Qassiarsuk qiviarutsigu, Qassiarsunninnguaq atuarfik unitsinneqarpoq. Taamaattoqanngilaq, Qassiarsunni atuarfik suli ingerlavoq, nalimmassarneqarput aningaasat, projekteringimut aningaasat naatsorsuutigineqartut malillugit nalimmassarneqarpoq. Taanna suli 30 millionit aningaasartaqarpoq. Qassiarsummi atuarfimmut Iliujammimullu. Taava tassa oqareernittut aamma kollegialiortitsinerit etape 1 ukioq manna, ukiup aappaani aallartittussaavoq. Tassani naatsorsuutigivarput Ilulissani Aasianni Sisimiuni Nuummi Qaqortumi Paamiunilu aamma aningaasat taakkua atorneqassasut. Aningaasarpappilorujussuit ilinniarfinnut nutaanut aallartittussanut pisoqalisunullu aamma uani tigusinnaasassitut kollegiat sektorplanip takoqqissaarsinnaavara qanoq annertutiginersut. Taava aamma qaavatigut misissorsimavarput oqallinneq inuiaqatigiinni aamma eqqarsaatigalugu atuarfimmi nerisaqartitsineq oqallisigineqartupilorujussuuvoq. Oqaatigisinnaavarput nunatsinni 75-inik atuarfeqarpugut. 23-annarni atuarfimmi nerisaqartitsinermut Namminersorlutik Oqartussat tapiisarput. Pisariaqartitsippata, pisariaqartitsinngippataluunniit. Imatut paasillugu assersuutigalugu Kommuneqarfik Sermersuumi 7-8 procentiinnarmik nerisaqartitsinermut tapiisarpugut. Kommunini allani, pingasuusuni, kommunit marluinnaat nerisaqartitsipput, kommunini allani pingasuusuni nerisaqartitsisarput pisariaqartitsineq aallaavigalugu namminnerlu aningaasalersortarlugu. Tassa imaappoq assersuutigalugu Kullorsuarmi pisariaqartitsisoqarpat kommunip nammineq aningaasatigut sillimaffigisarpai ullaakkorsiutaateqartarpoq, timimiusiaateqartarpoq. Tassami isiginngitsuusaassannginnatsigu aamma pisariaqartitsineq piummat. Uani kommunini atuarfinni 23-aasuni pisariaqartitsinngippata pisariaqartitsippataluunniit nerisaqartitsinermi aamma takuneqartarpoq klassini anginerusuni eqqaaneq nerisassanik piusorujorujorujussuummat. Taamaattumik allatut aamma eqqarsarnissaq tassani pisariaqarpoq. Taakkunnguit tapiissutigilaarpakka oqartoqarmat meeqqat tamarmik eqqorneqartut. 75-inik atuarfinni 23-annaat Namminersorlutik Oqartussaninngaanniit taperneqartarput. Ukununnga suliniutinnut taanut uteqqikkutta arlaannik apeqqutissaqarussi takanna tikilluaqquassi. Ja. Merete fra KNR. Jeg skal bare lige faktatjekke noget, jeg synes, jeg så deroppe. At der er blevet godkendt de der to bacheloruddannelser, som blev trukket tilbage sidste år på Handelsskolen i International Handel og Marketing, og så den anden økonomi- og ressourcestyring. Vil det sige, at de både er godkendt og finansieret nu? Ja, det er godkendt og finansieret nu. Okay. Og så et andet spørgsmål. Du siger, det er behovsstyret, de her uddannelser, hvor I lægger penge ind nu. Er der taget nogle initiativer omkring socialrådgiverområdet? Det er jo et af de steder, hvor man mangler rigtig mange. Er det noget, I har med i planen? Ja, tassa kalaallisut akissuunga. Ja. Tassa SPS suleqatigeqqinnaarlugu misissuinerit assigiinngitsut ingerlanneqarput. Soorlu oqarsinnaavugut ukiarmi Tasiilaq qiviarutsigu assersuutitsigukku. Tasiilami soqutiginnissinnaasut tigoorarlugit screenerisoqarpoq. Tassanilu aamma tassani holdit marlungajaqqinnaat perusuttut aallartittussat, ilinniagaanut angussinnaanersoq angussinnaannginnersulluunniit misissorneqarpoq. Taamaattumik taanna ukkatarisupilorujussuuarput, eqqummaariffigisorujussuuarput, pisariaqartitsineq ilinniartitseqqiinerlu qaffaanissarlu aamma annertummat. Aamma uani ulluunerani paaqqinnittarfinni iliuusissatut periusissiami tassani allaqqavoq ukioq manna naasumi 2019-imi pilersaarusiortoqassasoq ilinniarsimanngitsunik meeqqeriviit sulisuinik ilinniarsimanngitsunik uddannelsesplaniliornissaq. Jeg kan sagtens tage den på dansk. en NATO-undersøgelse? Nej. Nej, det er oversættelse. Nå. Ah, okay. Hvad var det så for en undersøgelse, der skulle laves? Nej, der, for eksempel i Tasiilaq. Ja. Man er taget fra SPS over til Tasiilaq for at lave en screeningsundersøgelse blandt de eventuelle ansøgere til socialmedhjælperuddannelsen for eksempel. Der, for at se, hvor deres kompetencer eller hvor deres uddannelsesniveau ligger til den videre forløb. Og der er der kommet to hold, der var interesserede. Og som sagt, det er en stor behov, vi har omkring socialmedhjælperuddannelsen, også selvfølgelig socialrådgiveruddannelsen. Der er fokus på den. Hvornår får I afklaring på, om det bliver, undskyld. Hvornår får I afklaring på, om det så bliver til noget, om der bliver opstartet hold der? Det er i samarbejde med SPS. SPS skal jeg jo holde møde med om i næste uge. Ja. Yes. Taava uanga allamut tunngavoq. GU-nut tunngatillugu, tassa ilinniarnertuunngorniarfinnut. Suli karakteri, gennemsnitskarakteri, GU-mi isersinnaagaanni, isissagaanni, to-unissaa suli tassaniitippineqarpa? Tassa massakkut ilinniartitaanerut ukua 2020-moortut eqqarsaatigalugit, saqqummiukkakka naatsorsuutigeqqinnaaraluarpakka taakku tungaatigut imaattoq aperitissallunga, kisianni GU-nut tunngatillugu tiguneqartartut amerlisiartorput. Aamma ukioq manna aallartippoq nutaaq EGUX, angerlarsimaffitsit qimanngikkaluarlugu holdit marluk tassani aallartinnikuupput iserusuttut amerlammata. Aamma uani Nuummi GUX-imi takuneqarsinnaavoq sammisaqarnerulerneq annertusimmat, aamma aningaasaleeqqittugut. Taamaattumik imaattoq pisariaqartitsineq suli annertuvoq gymnasianut isernissamut. Tassa ilisimasatsitut, ilinniartut ilisimasaannik assigiinngitsorujorujorujussuusarput. Qaqugukkujuna killiliisariaqartut. Tassami qaqugu arlaatigut pilersaaruteqarpisi ilinniartut ingerlariaqqiffinnut arlaannik ilinniagaqarlutik naammassinnaassappata karakterinnut arlaannik killiliinissaq? Uani karakteriinnaanngitsut isiginiarneqassasut neriuutiginartupilorujussuuvoq pissutigalugu nunatsinni ilinniartitseriaaseq sanillersuunneqarsinnaanngilaq. Nunaqarfiit qassiuppammaa. Nunaqarfiit 56-iusuni suli apersortinnatik angajoqqaatik qimallugit atuariartortarput. Iliup hjemminukarlutik. Taavalu tassa isaasalerlugu pisortat nakkutigisarilertarpaat. Ingerlaqqinnissaanut aqqutissiuussineq aamma uani imaattoq oqaatigineqartutut aqqutissiuussineq annertooq, ukkatarineqartussaq ilinniartut toqqaanissaat siullermeerlutik kukkusaqattaannginnissaat toqqaanissaat siunertaralugu aqqutissiuussineq annertoorujussuaq tassuunakkut nukittorsarniarparput. GU aqqutigalugu immaqaluunniit. Meeqqat atuarfianinngaanniit aallartittariaqarpugut, uani aallartittariaqarpugut toqqaannginnerini. Taavalu ungasianinngaanniit suunukua ilinniarfinnut suna pilerigiviuk, suunukua ingerlassaguit, suut karakterigissanerigit. Taassuma qaavatigut una ukioq naappat qulaajaanermut ineriartortitsinermut suliniupput, naammassissooq Naalakkersuisunullu tunniunneqarluni. Taanna qilanaarisorujussuuarput, innersuussutigineqartussat. Taassuma tikkuuttussaassagamiuk meeqqat atuarfiannut una qanoq ittoq siunissami takorloorneqartoq taakkunani eqimattaninngaanniit. Imaat, Tasiilaq aamma eqqartorpoq, Tasiilami aamma pilersaaruteqartuartoq, kisianni aamma Tasiilami ilinniarfeqalernissaa pillugu suleqatigiissitami aallartittoqarnikuuvoq, pilersittoqarnikuuvoq, tassani ilaatigut soorlu ammerinermik suliaqarsinnaaneq aamma pilersaarutaalluni. Taanna suleqatigiissitaq sumut killippa aamma aappaa siunissamut aningaasaliiffissat aningaasat qassit atorneqassappat tassunga? Tassa suleqatigiissitaq suli ingerlavoq. Ilumoorpoq Tasiilamut tunngatillugu, suut ilinniarfiit taavani ingerlanneqarsinnaanersut misissuiffigineqartoq. Taavalu aamma taassuma qaavatigut ilisimavara SPS aamma decentralimik aallartitsiniarluni sitsimiugunarpoq nalunaarpoq. Taamaattumik Tasiilaq qimanngikkaluarlugu aamma ilinniarfiit ukkatarineqarput. Qaqugu tamakkua aallartinnissaat suli nalunarpa imaluunniit siunertaqarpisi ukiumi aalajangersimasumik? Killiliinikuunngilagut ukiumi, kisianni suliat apeqqutaallutik sorliussanersut killilerneqassapput. Immaqa naggataatungaanut naggatit marluk apeqqut. Perorsaasunut tunngatillugu. Uani suliarineqarsimasumi tassa pilersaarusiamut suliarineqarsimasumi atuarneqarsinnaavoq perorsaasutut ilinniartut amerlalluinnartut aammalu naammassisartut naammaginartuusut. Taamaakkaluartoq meeqqerivinni, meeraaqqerivinnilu perorsaasut amigaatigineqangaatsiarpoq. Uani pineqaannannginnerluni akissarsiarititaasut appasippallaarnerat kisiannili ilinniarfik soqutiginaraluartoq. Tassa taanna misissuiffiginikuuara, kommunit arlalippassuit oqaloqatigivakka, naalakkersuisunngorama. Assersuutigisinnaavara, inatsimmi allaqqasoqarpoq inimi ataatsimik minnerpaamik perorsaasumik ilinniarsimasumik atorfeqartoqassooq. Taavalu tulliuttuut uku. Avannaata Kommunia assersuutigisinnaavara, Avannaata Kommuniani taanna inatsit malinnagu marlunngortinnikuuaat perorsaasut. Taavalu Avannaata Kommuniani kommuninut allanut sanilliullugu perorsaasunit ilinniarsimasunik amigaatiginnerpaallutik. Akissarsiat pinngikkaluarlugit inimi ataatsimik perorsaasut marlunngornerisigut akissarsiat suliaanut nalimmatilissagami marluugunik kisimiinnerminngaanniit. Taamaattumik taanna aqqut Avannaata Kommuniata aqqutigisimasaa soqutiginartorujussuuvoq. Kisianni aamma ilumoorpoq oqartoqartartoq ilinniartitsisumut perorsaasup aningaasarsiaa sanilliullugit appasittuararsuupput. Perorsaasutut ilinniarsimasup suliai pingaaruteqartigipput ilinniartitsisutulli. Meeqqat atualinnginnerani piareersartarpaat atualernissaannut. Perorsaanerlu tassani annertoorujussuaq ingerlanneqartarpoq aamma maattoq, ukioq manna, ukiup aappaani 20-mi isumaqatiginninniartussaapput. Tassani neriuppunga angusaqarluassasut aamma perorsaasut aningaasarsiai suliaannut nalimmannissaat eqqarsaatigalugit. Taava aappaattut perorsaasutut ilinniarfik aamma ukkatariniarlugu aappaagumut aalajangerpusi. Tassunga aningaasaliisoqarpa? Uani maattoq, perorsaasutut ilinniarfimmut immaqa utiallakkuma. 1,8 millioner. Suu. Taakku ukua suliniutaareersut saniatigut nutaanut, una 20-annarmi nutaanut, uku suliniutinik nutaanut, uani ukua aallaavigalugit suliniutit assigiinngitsut SPS-ikkunnullu tamakku aningaasartuutit suli taakkuupput. Kisianni ukua suliniutit nutaanut tassa aningaasaliissutip 1,8-mi qaffallugit. Immaqa apeqqutit naammassipput. Qujavunga takkussinnaagassi.